Ini kacamata kok di sini nih? Karena kita bang, kita makan bersama ya. Ada kerupuk jange. Taruh sini aja guys. Taruh sini aja. Ini adalah mie goreng. Enak ya. Mie goreng. Becek. Ini ada sambalnya. Ini terus makan malam kita sama Jogi, mukbang kita berdua. Mantap naik. Mie goreng becek. Apa aja ini apa? Jangan lupa dibuat sama apa seadanya. Nanti di pinggiran kita bikinkan. Terus kita bikin kerupuk. Pakai yang satu lagi lah Jogi. Nggak muat. Gak muat. Kayak ini aja. Kayak ini. Kayak gitu aja. Kasih kerupuk. Kayak nasi. Oke. Kita mau makan. Ini mie goreng becek. Pakai telur daging sama kerupuk jange sama cabai. Nggak berdua dulu kita? Dulu. Iya mau pak. Pinggirnya aja. Pinggirnya aja kan? Oke. Taruh sini aja. Oke, benar duanya. Terima kasih makanan lebih macam tunjukkan kami ya. Tapi kurang itu hapuskan kesalahan kami di dalam kerugian. Men, kan pakai nasi putih. Kita biasa nih kalau mau pengen kenyang mesti pakai nasi putih lah, ya kan bang? Nggak pakai oatmeal. Apa itu oatmeal? Apa gandum sereal itu? Gak tahu apa itu. Jogi dapat dari mananya Jogi? Bahasa itu. Itu kan makanan orang bule. Oh, makanan kita lah, janganlah makanan bule. Tekar gua. Cicipi dulu lah. Minyak agak cemek-cemek gitu nih. Panas banget. Entah juga. Terasa dia. Tadi kan aturan bapak mau beli jumbo kian. Cuma bapak pikir udahlah kita makan pakai nasi aja. Mama. Mama nanti makan katanya. Khusus mukbang kita berdua nih sama Jogi. Kalau Kak Jogi Pergi camping. camping dia sekolahnya. Dia nggak mau kerupuk. Bikin air minum kita. Kalau di sini hanya nampak aku aja. Iya, Jogi aja. Iya, bapak nampak kali mulut bapak. Nggak apa-apa. Hati-hati nak, jangan kesenggol. Ini ada dikasih bakwan nih. Bakwan. Kesenggol ya bang. Ada juga minyak yang belum terputus-putus ini, masih lengket. Kasih bang. Gue nggak mau kerupuknya. Apa? Sakitnya mana kok?
Sakit nelan. Hmm. Yang radangnya juga. Mungkin. Gak enak jogi apanya? Badannya? Enggak. Ya. Enaknya. Mana ya? Itu ada sambalnya nak. Enggak mau. Padahal kan udah sama-sama karbohidrat nih. Nasi sama mie. Capek juga nyongkok kan? Kira-kira habis kita ini? Bisa. Habis? Ini ada bakwan, juga nggak mau bakwan. Kalau suka bakwannya. Udangnya nggak ada. Iya, enak. Hah? Cuma satu. Cuma satu nih? Bapak belum ada makannya. Mana ya? Itu di bapak. Kok slip dia? Oh, full memorinya. Apa? Kok juga kulit? Semoga masih cukup ini. Masih full juga. Itu bapak. Terus. Alah. Tambah jogging? Minyak aja habiskan. Kaget bapak bah. Sebisanya kaget bapak. Kirain tadi ada kesalahan teknis guys. Sampai terkejut ya. Udah makan lagi. Ini kesukaan Jogi nih mie-nya. Nasi Jogi pun udah habis. Nggak ada apa-apanya ya.
apa namanya nak? Udangnya kan? Yang mau pilihnya Jogi? Nggak pilih kan Pak. Yang tadi ada apa namanya orang kan yang pilih bukan gitu. Oh ini ada urutnya. Ada. Ada nak? Sama Jogi aja. Ada kan Pak, kayaknya diketular lagu sama apa tadi waktu Di mana? aja. Ada kakak-kakak waktu itu sampingku. Ini makannya nggak nampak juga. Iya Pak. Kayaknya isinya nggak nampak. Karena makanannya keringat bah. Bangkornya. Suka bah, udah keringat aku. Tambah lagi. Terusan bang. Nah, maju aja tuh. Nyangkut. Habis kan? Bisa? Enggak. Udah. Apa lagi? Tuh. Ikut sendoknya nih. Memang enak ya bang?
Oh. Betul. Try. Habis? Habis bah. Sayang. Udah 21 menit ya Pak? 20 menit. 21 menit. Habis bah. Mantap. Agak, mari keluar.